Vous pouvez me rendre malheureux 1000 fois. Je me consolerai 10 000 fois. Explorateur, médusé, flamboyant, couvert d'algues tressées qu'un oiseau a posées sur ta tête. C'est le fin qui glisse dans les plis de la peau, de la tenace pensée, d'un ailleurs impossible, au cœur de ce petit lot de planches qu'on appelle terre ou vaisseau, porté par quelques ondées. Cosmétique en infrarouge. Laborieuse plongée dans laborantin émerveillé devant le lever de lune depuis Mars ou Uranus. Quand leur nom avait encore un visage suppurant de couleurs, s'effaçant dans l'air de quelques souterrains, foulés par les nouveaux Aztèques et les nouveaux Romains, dont les pieds ne sont plus cuir, mais caoutchouc, mais lanterne sourde, mais lampe à pétrole, mais phare, LED, éclair de quelques milliers de watts, qui consument une forêt, puis quelques atomes, sans être un phare pour le vieil homme sur le bac, qui renaîtra de la vase, et de la tourbe, et des mangroves mortes, malgré la morsure de l'espadon, malgré la langue du gavial, porté par un flot de baleines blanches, jusque l'autre monde de l'horizon, situé à la ligne médiane de ses yeux, à l'antipode de ses narines, où flux et reflux un souffle chaud, de plus en plus chaud, comme le soufflet d'une forge, comme le foyer d'un fortin, comme des mains qui se frottent sur une plage inconnue. Les orteils d'une femme dans le sable, qui, regarde, s'échouer une caravelle. Les seins sont-ils bruns? L'œil est-il aussi vert que les pins Douglas? Car, pourtant, dans le lagon, la coque est transpercée par un homme rajeunissant sur une barque pourrissante. Alors que voile, cordage et mât s'effondrent devant le regard ahuri de ceux qui espéraient richesse pour que se prennent dans les bras la première rencontre d'un humain et d'un humain dans ce sable ivoire, pour s'aimer une première fois dans ce sable ivoire et y laisser une traînée d'eau, d'océan, de quelques gouttes. Univers de microbactéries révolutionne dans l'œil du poisson béat des étoiles de corail et de granit. Secours après les enfants de la montagne des neiges, au son mêlé des flûtes de bois, d'ivoire de roc, de cire, de chants de coccinelle, racontant tous les vœux du monde à l'oreille d'une femme et d'un homme, tissant à quatre mains
le plus mirobolantissime tapis du monde, qui pourrait le ciel couvrir, et l'univers enclore, et les étoiles bercées de la douce mélopée d'un amour consommé dont il ne reste plus que le trognon, aussi dur qu'un roc, qu'un totem, que la vague scélérate qui renversa le char de Zeus et Poséidon, s'en allant à la rêverie, sous la tonnelle, et sous les lucioles de la dame au volant.